Ya, ada. Banyak ini. Apa tuh? Klaksonnya. Kok dipencet? Ya. Kak, jangan mainan gitu. Dulu kalau permintaannya pingin kalau keluar Jawa, mintanya berapa ini bisa dikurangin joknya. Tuh. Oh bisa dilepas? Ya bisa. Oh, tapi kan nggak tahu ya, makin penuh kan. Ya kalau banyak kan banyak gitu. Mintaannya Pak, saya penumpangnya pokoknya 38. Kak, jangan mainan kayak gitu. 38. Nanti gimana kalau